Psalm 66. Przewodnikowi chóru pieśń psalm. Okrzykujcie Boga, cała ziemio. Opiewajcie wspaniałość imienia Jego, czyńcie wspaniałą chwałę Jego. Mówcie Bogu, jak straszne są dzieła Twoje. Dla wielkości mocy Twojej z pochlebstwem Ci się poddadzą wrogowie Twoi. Cała ziemia modli się Tobie i śpiewa Ci. Opiewa imię Twoje, Sela. Przyjdźcie i oglądajcie wielkie dzieła Boga, którego postępowanie jest tak straszne nad synami ludzkimi. Obrócił morze w suszę. Przeszli pieszo przez rzekę stopami. Tam radowaliśmy się w nim. Panuje w mocy swojej na wieki. Oczy jego przypatrują się narodom, aby nie powstali sprzeciwiający się. Sela. Uwielbiajcie narody, Boga naszego, a dajcie słyszeć głos chwały Jego, który zachował przy życiu duszę naszą, a nie dopuścił, aby się chwiały nogi nasze. Albowiem doświadczyłeś nas, o Boże, i wypławiłeś nas, jak się pławi srebro. Wprowadziłeś nas w sieć, a włożyłeś na biodra nasze brzemię przytłaczające. Pozwoliłeś ludziom przejeżdżać po głowie naszej. Weszliśmy byli w ogień i wodę, ale Ty wywiodłeś nas na wolność. Chcę wejść do domu Twego z całopaleniami i oddać Ci śluby moje, do których zobowiązały się wargi moje i które usta moje wypowiedziały w uciśnieniu moim. Całopalenia z tłustych trzód chcę ofiarować Tobie wraz z kadzidłem. Z baranów będę ofiarował woły i kozły, Sela. Przyjdźcie i słuchajcie wszyscy, którzy się boicie Boga, a opowiem wam, co On uczynił duszy mojej. Jego wzywałem ustami swoimi, a wywyższenie było pod językiem moim. Gdybym był miał w sercu swoim zamiar popełnić przestępstwo, byłby mnie Pan nie usłyszał. Ale Bóg usłyszał mnie i zwrócił uwagę na głos modlitwy mojej. Uwielbiony niech będzie Bóg, który modlitwy mojej nie odrzucił, a dobroci swojej nie odwrócił ode mnie.